Lunanan nos dilanti ta mustrando miho di locual a pronostica, refiriendo aki n'e cifranan di e prome tres lunanan di e aña aki pa loke ta movicion di avion y pasahero na aeropuerto y cu enfoke riba e lunanan nos dilanti, esta di april te cu fin di october proximo. Aeropuerto a adapta su pronosticonan haciendo e mas positivo y alentador. Cifranan positivo di aeropuerto no ta bini di suerte, sino como consecuencia di trabou duro y intensivo den ekipo, forma no solamente pa e departamento di mercadeo di aerolinea na aeropuerto, pero tambe pa ehecutivonan di Ministerio di Turismo, Aruba Tourism Authority, Departamento di Aviacion Civil y AHATA. Asina aki cu nos ta premira un crecemento significativo pa capacidad y tambe trafico aereo. Kico e crecemento cu ta encera ta cu overall nos ta un crecemento di 5% pa tur mercado. Pa e mercado di Merca nos ta pronostica un crecemento di 3%, Canada y Europa un crecemento leve di 3% y Latinoamerica cu un crecemento significativo di 18%. E aumento grandi di cantidad di stul disponibel pa bishitantenan yega Aruba ta depende di diferente factor. Por ehempel, e aerolinea Southwest Airlines, cu ta esun mas grandi pa loke ta trata vuelo domestico, cu a expande pa ofrece vuelo pa destinacion pafo di Merca, for cual Aruba tabata prome, ta haciendo un contribucion significante. E aerolinea cu conexion excelente na Merca y consecuentemente Aruba ta goza di beneficio di tin mas ciudad cu ta conecta cu nos isla, por ehempel, via Orlando of Baltimore. Sigur nos tin algun aerolinea venezolano cu a incrementa e capacidad pa Aruba, pero tambe nos tin otro cambio pa Southwest bijvoorbeeld, cu tin tres gateway, cu ta sali Orlando, Baltimore y tambe Houston, cu ta un servicio nobo cu nan tin. Y tambe lo ta pa henter zomer, periodo di zomer. Tambe nos por cu United Airlines a añadi riba tur tres di nan gateways nan, dus cu crecemento from Newark, nan tin crecemento tambe di Washington y Chicago. Y tambe sigur nos aerolinea local nan cu tambe a añadi nan capacidad tambe pa e lunanan cu ta bini. Hecho cu aerolinea y operador di tour di Latinoamerica ta reuniendo na Aruba actualmente, ta forma un bon oportunidad pa aeropuerto sigui promove y sigui atrae mas vuelo di mas aerolinea pa nos isla. Mi ta kere un plataforma perfecto unda cu nos ta topa tur nos tour operators nan y personanan cu ta bende Aruba den exterior, pero pa nos aeropuerto specificamente sigur ta un manera tambe pa nos topa y wak back nos partner na aerolinea nan cu ta bula pa Aruba y sigui wak kico ta e planes nan pa aña nan cu ta bin. Manera mi a bisa caba, e un plataforma perfecto pa bo tin e reunion nan aki pa por topa back tur persona nan cu den exterior ta bende Aruba y ta promove Aruba. Mi kier tuma e oportunidad tambe pa duna danki na tur nos stakeholders nan, cu conhunto cu aeropuerto ta haci esfuerso nan pa nos por sigui promove Aruba y cu tur e entidad nan ta crece hunto man den man. Y tambe mi kier cu ta esfuerso nan tambe di Minister di Turismo y tambe nos Airlift Committee cu ta haci tur esfuerso nan pa nos por diferente aerolinea nan pa bula pa Aruba tambe. Diversificacion di mercado turistico no ta algo cu ta sucede di anochi pa mainta. Ta hopi esfuerso tumando luga den un trabou conhunto entre varios entidad. Ami ta Patrick Pascal, pa ATV, Canal G5. Compara cu otro destinacion den Caribe, Aruba ta haciendo hopi bon. A un ehercicio di benchmarking y Aruba ta mustra resultado favorabel. Esta ta un proyeccion pa crecemento di 13% di capacidad di stul for di Merca. Aruba Airport Authority NV a sigura cu e cifra aki ta significa cu Aruba tin 5% di market share di henter Merca pa e region di Caribe. E region caribense, den su totalidad, lo experiencia un crecemento di 3% pa loke ta trata capacidad di stul pa cu zomer 2015 for di Merca.